Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pernah berpikir untuk pergi dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Sempat ingin sudahi sampai di sini, 2 hari dari kenyataan, tapi Tak bisa jauh darimu. Tak bisa jauh darimu. lalu mau apa lagi? Kalau kita sudah gak saling mengerti, sampai kapan bertahan seperti ini? Dua hati bercampur emosi, tapi Ku tak bisa jauh darimu. Ku tak bisa jauh darimu. Sabar, sabar, aku coba sabar. Sadar, sadar, seharusnya kita sadar. dan hati tercipta tak boleh terpisah. Dan tak bisa jauh darimu. Dan tak bisa jauh darimu. Ku tak bisa jauh darimu. Ku tak bisa jauh darimu. Dan tak bisa jauh darimu. Waalaikumsalam.